sihompa golang-golang pangarahutna. Sanga songon dia pe harorona, mamboan na so sadia tu patonganmuna. Anggiat ma Debata manggohi pasu-pasu. Sinumput i ma. Betul. Olo, olo, las, songon on tubu nami, parumaen nami. Molo nunga sahat dijalo hamuna pinggan nami. Gabe ma amangboru, gabe ma jala horas, mauliate ma di Tuhan. Di partingkian on ro do hamu jo tu adopan nami, dipasahat hamu dison pinggan na marisihon parboru pir dohot demban tiar. Songon dohonon ma pandohan ni natua-tua, asa pir ma pongki, balu-balu ma pansalongan. Pir ma tondinta saluhutna, ujung-ujung ma nang di angka pansamotan. Ima demban tiar, songon parhiteanmu, laho mangalap boru nami sian jolo nami. Asa tiar ma parhorasan, tiar panggabean tu joloan ni ari di hita marhula-hula boru. Ia na hujalo hami, amangboru, songon demban parhiteanmu, laho mangalap boru nami sian jolo nami. Ba, tung mauliate godang do dohonon nami. Sinumput i ma. Mauliate ma raja ni hula-hula, on pe asa ala naung tapasahat do songon demban tiarta, ima demban parmisi tu hula-hulanta. Na hutalap ma parumaen. Songon i ma raja nami, ro ma hami mangalap parumaen nami. Gabe ma, amangboru. Terus ini bakal menang ya, ya. Mauliate ma raja nami, ala naung ditogu hami do parumaen nami tu jolo nami. Anggiat ma mamasu-masu Debata marhite-hite tangiangmuna hamu horong ni hula-hula nami. On pe na rohangku, asa rap borhat jala udur hita tu bagas joro ni Tuhan i, na laho mamboan anak dohot boru ni huria i, ima parumaen nami, ima borumu na gabe parumaen nami, anak nami na gabe nami. On pe partingkian on pinasahat ma tu hamu, asa hamu ma mambahen tangiang borhat-borhat raja nami. Parsoting mangatur. Alai, nga sahat di jolo nami, aturan parsoting di malua. Oke, olo, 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 olo. Ndang ibu itu. Jadi serahon ma tu parsoting. Baen ma bagan ni.